Nos costanan mester mas control. Mirando e situacion ultimo, Prome Minister Evelyn Wever-Croes a anuncia cu lo busca tur manera pa sondia e posibilidad pa haña Marina Real na Aruba, pa asina controla nos costanan. Cu pa varios lunas caba di fraccion di por ma bin ta boga p'e pa laga e mariniersnan, laga e soldaatnan cuminsa cuida nos costanan pasobra nan ta prepara p'esaki. No ta pa bisa cu Cuerpo Policial no por, no ta pa menciona cu Guardanosco no por, pero cada man extra ta yuda. Segun e parlamentario Alan Howell ta importante pa e habitantenan na Venezuela ta na altura cu aki na Aruba e situacion no ta facil. Banda di esaki, Aruba ta un pais chikito y cu tin su problemanan tambe. Aruba ta convivi cu Venezuela riba su situacion, pero Venezuela mes mester por sali di e situacion cu su mes a hinca su mes. Pa drenta pais Aruba no ta bay ta facil, pa drenta pais Aruba no ta un free for all y nos mester manda e mensahe cu nos ta un pais chikito, mi ta keda ripiti esaki, nos ta convivi cu e situacion na Venezuela, nos tur mi ta kere tin duele di loke ta pasando, maske si e no ta problema di pais Aruba, pero nos tur tin cual nos tur tin famia, amigo, bisiñanan cu cu ta bini procedente di Venezuela y mi ta papia mes humanamente nos tur ta comprende cu e e loke ta pasando cu e ciudadanonan venezolano ta hopi tristo pero di niun manera nos como pais chikito por acapara y y y tuma e problema over di loke ta pasando na Venezuela. Sin embargo, no ta solamente Aruba ta confronta su mes cu e efecto di Venezuela, pero otro paisnan tambe. Pero cada pais ta laga su mensahe bon cla. Internacionalmente, pais grandi manera Trinidad and Tobago por ehempel, nos a mira un minister president a duna un rueda di prensa y e ta splica cu Trinidad and Tobago ta un pais di mas o menos un miyon habitante y nan mes ta sali fuerte splica ku di niun manera nan no por akapará e problema ku tin na Venezuela i pa laga nan frontera zomaar habrí pa e persona aki por yega drenta e pais komo komo si fuera kon nan kier. Awor bo por imaginá bo anos un pais di shin i 10,000 hende nos no tin e luho ni di hunga bunita i pensa komo si fuera ku nos si ta Ta manera man habrí pa pa laga tur hende drenta kinan. Esaki ta E Arubiano, bo website.